Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, барыс биэриибитин саҕалыыбыт. Билигин биһиги Хатаска кэлэн турабыт. Манна бүгүҥҥү биэриим дьоруойа Владимир Собакин олорор. Кини видеомонтааһынан, видео устуунан, ону тэҥэ билигин өссө ойуулук оҥоруунан дьарыктанан эрэр. Бүгүн биһиги кинилиин билсиэхпит. Билигин былаанаттан бастатан туран бу видео эйгэтин туһунан кыратык сырдатыахха диэбитта эн видео устаҕын уонна монтажтыыгын. Бу эйгэҕэ дьэ хайдах киирбиккиний? Бу эйгэҕэ буллаана мин тон дигинэн монтаж өттүнэн дьарыктаммытым ыраатта. Чурапчыга 2009 аҕыс сыллаахха үлэлии кэлбитим. Бэйэм культура үлэһитэ буллаам дии. Онно үлэлии кэлэн бараммын били туох экраҥҥа видеоны көрдөрөөһүнүн тугар наһаа дьоннору көрдөһөрбүн били хардары эккирэтэрбин кэтэһэрбин хайааммын бэйэм бэйэбэр самоучкалааммын үөрэммитим онно видео устарга хайырга ансамблбын иин били выпускниктарбар иин маннык альбом курдук ансамблга сылдьыбыттарын тухары видео аҕалан бараммын ону кэллэрин билэллэрин хаана видеоролик оҥороммун биэртэлиир этим. Энтузиазм курдук. Оннук биэртэлиир этим. Оннук гынаммын оттабы күн бүгүнү диэриттэн монтажпын хин биир бырахпаппын хин биир баар. Сос контрагынан бу оборудование ыламмын, бу компьютер, бу графический планшет ыламмын видео аппаратура. Ага, аппаратура, фотоаппарат, камера, квадрокоптер иһин почти бартыбаан диэххэ Кыра-кыралаан заказтары оҥоробун, ону основном билигин сос контракталарым хаҕана үлэтэ суох этим. Такси дьиэ тутуутугар онон манан үлэлии дьаммын заявкабын биэрэн испитим, онтон эмискэ баҕайы холбодуһукка үлэ көсчаабыта культура киинигэр Хатаска. Ол иһин онно үлэлии киирэн хаалан бараммын Ситимни сылдьаҕын. Аха, төһө быыс көстөрүнэн кыра-кыралаан видеосъемкалар оҥоробун уонна кыракый монтажтар оҥороммун фотошобунан эмиэ дьарыгырабын. Онно фотошоппар буллаҕына кыракый эмиэ заказтар ыламмын хайыыбын холобур иллэҥ бириэмэбэр дьарыгырабын. Тиэхэп. Ол аата эн олох самоучка. Талааҥҥынан диэбит курдук бэйэн үөрэнэҥҥин. Туох диэххэ кыһылха кыһылха тирээн кэллэҕэ киһи ону били дьону кэтэһэр хайыыр бириэмэ бөҕөтө барар ол иһин былаана лучше бэйэм оҥорон көрбүтүм ордук дуу диэн көрөҥҥүн оннук оҥорон оҥорон да фотошобу кытта ити видеону кытта маннык хайаан киһи видеомонтаж оҥорон оннук бэйэм самоучкалаан үөрэнэн видео устарга иһин диэбит курдук. Оттон бу бэйэ дьыала курдук, холобура олох видеомонтааһынан хакаастары ылан, төлөбүргэ диэбит курдук хаһан хаалаабыккыный? Төлөбүргэ соцконтракт ылан бараммын дьэ наһаа профессиональный буолбатах ханан баран табли съемката иһин арычча качественный была эрдэ улаана цифровой эргэ фотоаппараттарынан иһин хайаан көрөр этим даҕаны табыгаһа охпай хандар качествота мөлтөх баайым буолар этэ. Онтон билигин дьэ качественный оҕоламмын юбилейдар, начальная школа выпускниктара, банкеттарга, хавайбаларга инһэддэр этим. Оттон Хатас иһигэр улаханнык оннук хайабаппын. Аха. А так бу интернет нөҥүө кыракый заказтары ылааччыбын. Кыракый склейка, кадрдары холбооһун, онно фотошоп, монтаж, ол быыһыгар булан нейросетинэн тугу эрэ көннөрөн биэрээһиниин диэни ыламмын оҥорооччубун анал сайт баар. Онно бу курдук самозанятайдар именно олороллор барыта. Онно ол оннук заказтар киирэллэр, онно самозанятайын билии тугун инэнинэн иин барытын регистрацияланан онно киирэҕин. Мээнэ киһи киирбэт. Мээнэ киһи киирбэт. Самозанятый онно эбии этон көмө болар буллар. Аны хаха хэтигэр оннук сайт баара туоллар еще бай болу битти ханыгын. Олора бу маннык самозанятай эн курдук били дьоҕурдаах дьоннор инник холобура эмиэ эбии дохуоттаныхтарын хөптен буллаажы. Ол хайдах үлэлиир ити? Тону мынык туох курдук ити доска якаты курдук тахсар. Ону буллаана фирмалар онтор чааһынай киһи аҕайах үксүн ити туохтар ИПлар иин биэрэллэр. Безопасная сделка диэннээх сайт через төлүүлэр холобура хаччытын төлөнөр, ону оҥорбут кэннэ биирдэ хатаан ылаҕын ол хаччыны, а так ол хаччы киирэн түһэн бара сатар болар. Ону холобура Кып-кылгас үлэни, холобура балтараа тыһыынчалаах үлэни 2 чаас 2 чаас иин иһигэр оҥоһуллар үлэни балтараа тыһыынча оҥорон бараҥҥын, 2 тыһыынча оҥорон бараҥҥын ыытан биһаан нукайын таах түһэн кэлэр диэбит. Наһаа үчүгэй. Билиҥҥи үйэ тоттуга ти буллаҕа дии. Холобура Москваттан, Красноярскайтан, Новосибирскайтан, Самараттан оннук иин заказтар бото бааллар дигинен. Киһи хата бэйэтин туогун булуон Киһи аҥардас дьиэтигэр олорон эрэ үлэлиэн курдук арай. Хаһысы да тоҕустан холобура киһи түөткэ биэскэ диир олороҥҥун аҕайах түөрт биэс заказ оҥордоххуна тэһин оҥорукка хэпэбит диэн суоттаммытым холобура. Онно бензин да бараммат, туох да бараммат, интернеккэр эрэ төлөөтүн да бүтэр буллаан дии олороҕун үлэлии. Ханнык баҕар үлэҕэ иһин биир кыракый туохтар бааллар, сыыһалар бааллар буллайт. Хайдах даҕаны үлэҕэ олох идеальнай олох барыта сөпкө оҥоһуллар диэн буолбатах буоллаҕа. Ону иһин биир били киһини кытта үлэлэһэрин быһыытынан кинини эмиэ өйдүөххэ наада, кини заказчик, кини эмиэ дьоҥҥо били бэйэтин тэрилтэтин тугун иһин сырдатарыгар онно сыыһалаах, туохтаах тугу көрдөрөр эмиэ кыбыстыылаах буоллаа дии. Ол иһин ону өйдөөн тураҥҥын эмиэ хайыыгын буллаа дии. Тугу эппитин көннөрөҕүн, хайыыгын. Онно хайыыллар үчүгэйдик оҥорор, хайыыр уонна түргэнник оҥорор буоллаххына, дальше үлэлэһэн киирэн бараары гыналлар. Биһи эйиигин кытта олох постоянно үлэлэһэбит, то диэн ыйыталлар аны. Үлэҕэ да киирэн хаалыахха. Оннук олороҥҥун маннык дьиэҕэр олороҥҥун үлэҕэ да киирэн хаалыаххын сөп оннук именно дьарыгырар тугунан рекламна, эти видеомонтаж. Бэйэм хореограф идэлээхпин. Ону свадьбаларга видеотун устуом, свадебнай үҥкүүбүтүн туруоруом, танец друзей, танец подруг туруоруохпун сөп диэн барытын хайыыбын даҕаны олох кыбысталлар онно били барытын ааҕан таһаардаха фуматан хаалаата быһалаах ол иһин съемка боростуой маннык штатная съемка айын диэби курдук эрэ хакастыыллар съемканы улаханнык хайа хатаабаттар хааска түһэттэр хатыыллар наар үксүн Онно съемканы ити в основном былаана ыалдьыттарын бэйэлэрэ телефоҥҥа иин уһулар буоланнар улаханнык хакастаабат буолааллар кэнники Телефоммут даҕаны билигин устара качествота үчүгэй диибин дии диэби курдук батта. Оччону ити эйгэ кыратык кыратык мөлтөөн эрэр. Тун хаацкаҕа профессиональный фотограф диэби курдук кынадияллар ити ЗАГСаҕа видеоҕа уһултарбаттар нар хаацкаҕа түһэттэрэллэр диэби курдук ол фотоаппараттаах киирбитинэн бараммын Дьиэби курдук хаска дьиэра буллам дьутта ханнык наһааннык профессионал түһэрбэппин гынан бараттан киһи хирбэк гына түһэрэбин диэххэ сөп. Ити заказчик баҕатын үксүн толоро сатыырын буллаа дии. Ханнык эрэ буолуохтаах диэн холобура биир дьоннор буллана новости курдук буолуон баҕарабыт дииллэр холобура. Ону дронунан уһултар свадебнай массыына кэлэрин уһултарбыттара ону тахсарын атахтарыттан хаҕалаан маннык киирэллэрин барытын заахсаа киирэллэр ону новостига курдук маннык оҥорон биэрбитим ол элбэ элбэтэ компьютер биннилла иликпинэ оннук иин оҥоттороллор этэ аппараттар тустарынан кэпсииргэ киһини киһи соһуппата буолар аската онон бу дрон диэн квадрокоптер диэн иһин норуокка биллибит туох онон бу бу маннык квадрокоптер баар бу буллаҕына дьиэ иһигэр көппөт бу бэйэтэ туол датчиктаах ону где-то метрэ полтора метра до 2 метра чугаһаата именно туох эрэ препятствие баар буллаҕына кини көппөт төттөрү төннөн хаалар иһин диэбит курдук туохтаах бу Ту маны эми туох техника курдук регистрациялыыгын запрещенный иһигэ көтүтэ сылдьар буллахпына миэхэ штраф кэлиэн сөп 5 тыһыынчаттан 45 тыһыынча диэри холобура онон мээлэ көтүппэккин ону разрешение ылан бараҥҥын биирдэ көтүтэҕин диэн ону холобура бу куорат иһин устар иһигэр устар булаха мэрияттан тиийэҥҥин заявление суруйаҥҥын бачча чаастан бачча чааска диэри маннык уулуссаттан маннык уулусса диэри устабын диэҥҥин заявление биэрэҕин онно ол же бириэмээн тутуһаҥҥын хайаҕын оннук матаххына штраф боҕото разбирательство боҕото буолуон сөп Оттон тэрээһиннэргэ баларга туттаһан дуу, үксүн духу туттааччыгын? Оттон үксүн тэрээһиҥҥэ ти хайыҥҥа түтүр булана хайыыллар. Церемониялара били алгыс биэрээһинэ, дьон түмсүүтэ, оны таһаджа буолар, ол онно устар устааччыбын. Уонна сүрүн аппаратурам диэн фотоаппарат. Бу дисплейдаах бу видео оһолорго хаамай удобный диэн. Онно 4К-нан оттон билигин 5К кытары баар буолбуппалаах. Онон 4К-нан эмиэ сытар. Ну, маннык петличный микрофоннардаахпын. Анаан бинээн били документалка уһуларгар. Документалка ин уһуларбар бу. Оттон бу туохтар. Китайскайдар гынан баран хин уста хатыыллар диэххэ сөп. Оны наһаа оттон хилбэккэ сылдьабын. Сөп. Уонна туохтаахпын бу бэйэҕэ билэргит буолуо. Камераны манна иилэн бараҥҥын тута сылдьаҥҥын устаргар. Клиниктэр эмиэ араастар бааллар быһалаах. Араас бар уоттаах иин булааччы маннык иин. Маннык маннык хамсыы сылдьар иин бааллар буолааччылар. Оннука оннугум сыра сылдьабын ылыаҕым диэбин иһин биир. Уонна хаамай тугум бу бар. 360 градуска устар камерам. Фронтальнайынан эмиэ устар. Ол иһин була маннык кайбын эмиэ туһанааччыбын. Свадьбаларга, юбилейдарга сылдьаммын иккис камера оҥороммун. Фронталканан уһуула туруоран биһэбин, онно ханна гырам эмиэҥҥэ залы барытын биир ортотугар туруораммын залы барытын уһулан ылабын. Оччоҕуна видеонан ыланнар маннык хаҥарата-хаҥарата көрөллөр ачкалаах иһин көрү били ачкалаах бааммыт да ачкы. Ол ачкынан эмиэ көрүөххэ сөп диэххэ. Били хвайбаны уста уһуллахана холобура эффект присутствия курдук буолар. Холобура кэнники көрөргөр буллаҕына быһыбайбаа сылдьар курдук көрөр буллаан дии уже. Ону хаалаалар манна бэйэн хамсатыаххын сөп буолар да? Дьоннор манна хамсана олороллор зал ортотугар туран барытын мындык эргиэн көрөр курдук буолаалаан. Наһаа наһаа сүүйдэ. Оннук курдук. Мантыкаан бартын хомуйан биһаан биир рюкзакка. Барыта дьоҕуһа инчи байбытти компактный. Это бу предпоследняя модель бу квадрокоптер. Ага, алоосейто. Хомулаалар. Манныгын уган биһаҕын. Уонна маннык хабан барангын сүгэн баран бара тураҕын. Улахан дии, улахан камерайын буолбата. Онон штативкын тутаҕын. Аны тон биир хайысхан бэйэн ойуулук оҥорууга киирдин. Аха. Оттон ойуулук оҥорууга заочно былырыын үөрэммитим уонна быйыл хаҥа дьыл кэнниттэн дипломмун ылбытым. Оттон бэйэм оҕо сааһым мечтам этэ дьиҥинэн мультик оҥорор. Детсадка сылдьаммын буллаҕына ну погоди мультигын көрө-көрөбүн убайдарбар уруһуйдата-уруһуйдатаммын детсадка киирэммин оҕолорго киһиргиир этим. Онтон убайым уруһуйдаан бүтэ аабытыгар аны бэйэм уруһуйдуу үөрэнэммин оннук гынан мультик геройдарын уруһуйдуу үөрэнэ аабытым. Онно ол уруһуйдаан улааттахпына мультипликатор буолар эбиппин диэн мечталаатым. Ну, оскуоланы бүтэриэхпэр диэри оннук баҕа санаалаатым, ол баҕа санаабын толоруохпун баҕараммын манна куоракка үөрэххэ туттарса киирэн бараммын оннук үөрэх хуоҕуттан хайааммын төттөрү дэриэбинэбэ бара аалбытым. Онтон биир сыл кулууппар үлэлээн бараммын, дэриэбинэм кулуубугар үлэлээн бараммын куоракка киирэммин хореограф киэнигэр үөрэнэ киирбитим. Ол үөрэхпин бүтэрэммин культура үлэһитэ буолан үлэлии сылдьабын. Мин художник мультипликатор диэни бүтэрбитим. Өссө үөрэммитим. Онно улаатан эрдэттэн идеялаатым. Онно оны кайбын хайаарыбын. Олоххо киллэрээригин. Олоххо киллэрээрибин. Онтон бэйэҕит да билэргит буолуо мультик мультик оҥорооһун онно туох туга бизнеһэ туга били сферата буллаана үрдээх хаччылаах. Холобура секрет буолбатах буллаана кайын дьиҥинэн. Фонд кинолар буллаана кинилэр граннарыгар буллаана сериал мультикка буллаана биир мүнүүтэтигэр 300 тыһыынчаны төлүүллэр холобура. Эп, курдук ол иһин буллаана мин сериал тендигинен оҥоро сылдьабын. Ону кайбын буллааннаттан бэйэм бэйэбэр бэйэм хайдах хатыырбынан, бэйэм хайдах хайыыбынан диэн оҥоро сылдьабын хахалыы тыыннаах, туохтаах Колориттаах. Колориттаах гына. Үс геройдаахпын. Ону кайдарым була биирим кыыс кыыс ол кыыһым булаана Айлыын диэн ааттаах. Кини булаана туох удаҕан туохтаах. Бу подростоктар һэ. Бу бастаан маннык уруһуйдаан хаҥалаабытым һэ. Ой, хадда хана буну Эскиз курдук ото бастаан манна бар хайыгын. Онтон маннык буолбута. Ол кыыһым. Онтон бу маннык буолбута. Аниме курдук, аха. Онтон бу буолбута, онтон окончательная бу бу курдук буолан маннык буолан тахсыбыта бу. Түмүгэ. Ты. Омук омук утуон курдук те. Айыы кыыһа айылартан айдарыылаах айыы кыыһа айыллыын удаҕан диэн буолуохтаах. Стилистиката анимеобразный буолуохтаах, короче. Онно буллаана бу иккис геройум буллаана Дьулуур диэн ааттаах. Бу бастаан маннык уруһуйдаабытым. Хатаар наһаа детскай баай дии диэммин такуйдаан такуйдаан бараммын аны маннык оҥорбутум. Дьэ, уларыйда. Аха. Дьэр онтон уларыйан уларыйан мэник оҕо соҥоруохха баар эбит диэмин маннык оҥорбутум. Онтон аһары күлүгээн быһалаах диэн бараммын маннык буолбута бу. Дьэ. Онтон буллаҕына бу маннык туох вариациялары хайаан бараммын кэлин тиһэҕэр маннык оҥорор буоллум. Бу наһаа интэриэһинэй бэйэн оҥороҕун да бу? Бэйэн уруһуйдуугун? Бэйэм уруһуйдуубун. Сөп. Уһугай дьэ. Ото бу холобура атын атыттар дьэ. Ол аата түмүгэ? Бу, бу да? Бу маннык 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 гынаммын уларытан уларытан бу маннык оҥорор. Бу буолла. Бу буолла, ха. Сөп. Онтон буллаҕына бу үһүс табаарыстара буллаҕына Баллыр диэн ааттаах холку баҕайы нар барытын токкуйдаан баран биирдэ оҥорор иһин диэбит курдук майгылаах. Кинини бастаан маннык уруһуйдаабытым. Это бастаан манна дьигинэ бу сылдьар. Э, манна баар этэ. Аха. Булар. Сөп. Онтон ол онно тии таҕыста. Онтон бу кэллэ. Наһаа чэйдик. Конечная бу бу. Ээ, бу буолла. Ону хайаан иһэр эбиккин дии, кырдьык өр баҕайы буолар да, маннык булар киһини булар. Вариациялаан хайаан аны ол быһыгар характерын толкуйдуу хайдах буоларый, хайырый диэҥин толкуйдуубут. Ну, ол толкуйдуу сылдьаҥын ол быһыгар аны сценарийгын уларытаҕын Эй, аннык буолбат эбит сценарий моччоон аннык уларыйар эбит диэҥин толкуйдуубут. Сценарий бэйэн уруйа сылдьаҕын. Аха. Кэргэним көмөлөһөр. Кэргэним көмөлөһөн. Оттон илиэтах буолан. Онно бу куһаҕан дьоннорбут аллараа дойду абааһылара олохтоохторо абааһылара герой самый главный бу сылдьар буолуохтаах антагонист онно бу буолан таҕыстылар диэххэ бу бары бааллар Ами аттаахтар аттаах буолаллар буллаадьы бээлэрэ сөп Ну, бастакы омуммар инник набросок постердер оҥортоон биспитим. Онтон бу уолум буллаан уже билигин уларыйар буллаадьы. Ити курдук Ди. Кыратык бириэмэ астаан аайы киһи санаата били эй инник кынар эйпин маннык кынар эйпин диэнгин кыра-кыралаан би уларытан уларытан онтон били үөрэнэрбэр иннэ диэн эппиттэрэ. Разы бастакы туохханан желангын оҥорон бистэххинэ хитэтэ суох булаалы туох булаалыны процесс быыһыгар биир уларыйар. Уларыйдаана дьон хөбүлүүр геройдары буолан тахсыахтарын сөп диэн. Түргэн мээнэ туох процесс буолбатах булаажыбыт да. Бэйэтин ылбыт бириэмэтин буллаҕына эппиэттиир тугун иһин биэриэҕэ диэн. Дьонтон бу хытар булаажыттан били туоха дии сырата ол иһин элбэх хамна туохтаах булаажы төлөбүрэ даҕаны оннук буоллаҕа да. Бу ааллуук мастаахпын. Бастаан маннык хаалаабытым. Онтон бу буолбута. Онтон бу бу хайыы диэбин анимациятын кыра-кыралаан хайыыбын. Бу на 360 бу маннык эргийиэхтээх бу ааллук маһа маннык барытын биир уруһуйдаан уруһуйдаан маннык таһаарыахтаахан эргитэҥҥин. Оччоҕуна маны кэлгин кэнники ол мультикар туһанаргар сразу ылаҥҥын туһанаҕын диэн курдук. Ник барытын бэлэмнээн бэлэмнээн бараҥын биирдэ монтажтааҥ буолар. Онтон эне били маннык өссө тухтар бааллар дии аниматиктар били маннык точкалары тураанын баннар хамсаталлар. Эйиэнэ улаана хайдаҕай? Миэнэ улаана туа классическай. Уруһуй хас биирдии туохтар маннык уруһуйдаан. Ол оннугу боруобалаан көрбүтүм даҕаны хаддара мин баҕарар туохпар хайаабат сөп түбэспэт эбит диэммин хайаабытым. Хаддара били атын атын баайтык тугу биэрэр ощущениены. Тонна нейросетинэн эмиэ боруобалаан көрбүтүм аны. Нейросеть мультиктарын YouTube эти интернекка бааллар аҕай. Аны өйдөөн көрдөхө хаддар оннук дууһата суохтар диэххэ сөп. Ити хаддар таах мээлэ оннук искусственный интеллект оҥордоҕо дии ол иһин билигин туга суох диэммин ол иһин нейросетинэн эмиэ оҥорор эмиэ хаддара туга суох баҕайы эбит диэммин толкуйдаатым. Киһи маннык илии сылааһа илиитэ толкуйа сырата суох курдук. Дууһата суох диэбиккин мультик оҥорбор буланы бириэмэ бөҕөтө барар ынырык элбэх бириэмэ бар күнү быһа олороҥҥун кукарыкый оҥороҕун ону улааны холобура бу үлэлээн бүттэхпинэ түн үлэбиттэн уурайда били тугун договорум бүттэҕинэ уже бу маны кэбинэн эрэ основной дьарыктанар буолабын ол оннук дьарыктанар бар була миэхэ хамнастанарым туһугар бу мультикпин оҥорон таһаарарым туһугар диэмин успуор оҥорор сайт баар онно биир российский сайт ол сайтка били туохпун проекпытын онно оҥоро сылдьабыт уга сылдьабыт онно булана онно сбор бар оҥоруохтаахпыт ол сборга булана хамнаскытын хабарын курдук ыйдааҕына онно курдук хабарын курдук бу мультик оҥоһуллан тахсарын туһугар диэби курдук ол онно оннук туохтары хайыахтаахпын мерч диэн аатынар да туохту Хаччы уор киһи мээлэ хаччы укпат холобура. Холобура эн бу маннык футболка хас эрэ холобура 2000 2000 бу футболканы атлаһаҥҥынан миэхэ хаччынан көмөлөһөҕүн. Бу футболканы холобура атластылар. Олон ол атласпа хаччыларына миэхэ көмөлөстүлэр диэби курдук буолар. Холобура мин кинигэ футболка оҥороммун ыытабын. Онна холобура мультикпар титригэр былаана махтал туохтарга испииһэккэ киирэн маннык титргэ көстөргүтүөр диэн онно хазар сумма Уонна партнер диэҥҥэ холобура хас эрэ фуманы төлөтөхө партнер буолаҕын диэбит курдук эн аатын как партнер манна титргэ хама в начале или в конце диэбит Сүрүн партнер инне курдук те генеральный партнер генеральный спонсор диэбит курдук онну курдук маннык туохтардаах столбалардаах ол оннугунан хайааҥын хаччы хомуйан просто миэхэ хаччы биирин диэҥин хорук таһааран баран олорбоккун. Тугунан эрэ зацепигне ханаада буллаа дьыалаата. Мультикпыт ис хоһооно, идеята бу туохтар ойуулара бу оҥоро сылдьарбытын, иин туохпутун барытын онно уга сылдьабыт. Чыыбы-чаабы диэн каналлаахпын, ону кайбар өссө угуохтаахпын бу маннык дьарыктана сылдьабын, маннык хайыы сылдьабын диэн. Аха, блог курдук. Ол чыыбы-чаабы каналым буллаҕына былырыын тахсыбыта, гынан баран просмотр аҕыйах баҕайы. Аны бу хахылыы саҥарыах диэн. Сахалыы саҥарыах. Тыа кыыллара. Маны эми бэйэм монтажтыгын. Аха. Это бу кэргэним Азуз хаҥарар. Дети курдук сайка уктахпытына олунна төһө хомуллубуту ин хайаабытын барыта информация тахса турарын курдук гына. Онна тон нейросеть диэни хаамай сөбүлээбитим диэн бу оҥоро сылдьар проект былааны ырыы тон ырыы хуруйбутум тылларын бэйэм хуруйбутум онон нейросетинэн ыллатаммын холобура саундтрек оҥорон таһааран дьабын бу бастакы сезонун ханнык эрэ биир сылынан оҥорон бүтэрбит кии диэн былааннаахпын тон алта-сэттэ сериялаах буолара улу онон баҕар дьэ интэриэһиргээтэхтэринэ онтон иккис сезонун оҥоруохпут диэммин толкуйдуубун. Билиҥҥи ирдэбиллэр иһин бааллара буолуо дьэ бу аниме курдук диэтин холобура. Ити бу оҕону тардар курдук эн тугу ситиһэ сатыыгын бэйэн бу ойуулуккар? Доҕордоһуу Доҕордоһуу уонна дойду сири дойдуну бэйэн төрөөбүт дойдугун таптааһын онну көмүскээһин туһугар диэн туохтаах уонна бу бэйэн төрүт итэҕэлгин умнума харыстаа дьаһарыт диэн толкуйдаах сериал буолар. Бу тоҕус айыы харысхала диэн ааттаах. Тоҕус харысхал диэн ааттаах мультик онно була бу үөһэ дойду үөһэ дойдуттан тоҕус айыы булаан бу тоҕус харысхалларын ыыппыттарын боҕолор буланнар диэннэр хайыхтаахтар аллара дойдуттан тахсааччы абааһылары Короче, төттөрү үүрүөхтээхтэр. Ото бу манныга олора Россия докторын тирхэргииллэр. Аутентичность дииллэр дуу хайдах наһаа эбэтэр самобытнай баайы холобура. Оттон мин санаабар экзотическай соҕус буолан норуотун кинилэргэ интэриэһинэй буолуо дьаһанныгым холобура даже ити ылан көрдөххө Япония китайскай ити туохта корейскай мультиктары даже көрдөрөллөр российскай каналларбытыр кинилэргэ эмиэ ити туох булла разнообразие холобура биһиэхэ мультиктары оҥорботтор булла Ол иһин мин санаабар били аниме буккаастаах уонна бу хаҕылыы колориттаах тугу мин санаабар интэриэһиргиэхтэрэ дии саныыбын уонна тем более аан дойду үрдүнэн биллэр олоҥхо туох ЮНЕСКОҕа киирэн шедевр ол иһин норуотун хаддар интэриэһинэй оҕус буолуо дии саныыбын. Сыыһа да буоллун, сөп да буоллун, сыыһа буоллаҕына эпохай табыллыбата куһаан диэн быраҕан биспэккэ, норуотун ол сыыһа оҥорбуккун көннөрөнгүн дөссө тупсаран, дөссө хайыннаран иннин диэки баран иһиэххэ наада дии саныыбын. Уонна туохтан да куттанымыахха наада баҕалаах холобура хатаабаппын иһин диэн хайаабакка киһи Киһи баҕардаҕына тугу барытын хатыан сөп буллаайы. Барытыгар үөрэнэн иһиэххэ наада. Оннуттан түмүгэр бу ойуулугун наһаа чөйдүк ситэн, наһаа чобородук буолан таҕыстын, уонна баҕарбытын курдук барыта олоххо киирэн истин диэн баҕарабын. Ситиһиини. Онтон дьэ манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Биһини кытары бииргэ буолун. Көрсүөххэ диэри.